Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты ног барамынд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрӕй нысан ӕрцыд Плиты Агуындӕ. Хъайтары ном баззайдзӕн цӕргӕйӕ, Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ фӕндараст кодта Багаты Ибрагимы. Цымыдисон лекцитӕ нӕ республикӕйы журналисттӕн сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ уадзынц мастер-класстӕ. Ног министры базонгӕ кодтой коллективӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрӕй нысан ӕрцыд Плиты Агуындӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта министрӕн ӕмӕ банысан кодта, ацы фӕдыздӕхӕны проблемӕтӕ кӕй хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын ӕвӕстиатӕй ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты ног министр Плиты Агуындӕ хорз зонгӕ у ацы фӕдыздӕхӕны куыст ӕмӕ проблемӕтимӕ. Хицӕн азты фӕкуыста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕгӕй, уыд сывӕллӕтты рынчындоны сӕргълӕууӕг дӕр. Ног министры коллективӕн бавдисгӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, иумӕйаг тыхтӕй кӕй бантысдзӕн ацы ахсджиаг фӕдыздӕхӕны проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнын. Ныфс ис, иумӕ ацы ситуаци кӕй рараст кӕндзыстут, уый. Ме рдыгейӕн уӕхи цур дӕр нӕй зӕгъӕн, алыхуызӕн поддержка дӕр, алыхуызӕн ӕххуыс дӕр баныфсӕвӕрдтой. Ӕрмӕст ком архайӕм, куыд базыдтам рӕстырдӕм, порядокырдӕм, вот мӕнӕ афтӕ. Кӕсӕм куыстмӕ, мӕ кӕсӕм архайдмӕ. Мӕ ппӕты тынгдӕр нӕм бахъарджын ис, кӕй нын рауади, уый, адӕм больницӕйӕ хъастгӕнгӕ нӕ, фӕлӕ райгондӕй куы сӕуой хевӕрд. Плиты Агуындӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, иумӕйаг тыхтӕй бантысдзӕн бирӕ фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын. Мы с вами, с большинством из вас знакомы. Я приложу максимум усилий, чтобы наше население почувствовало, что о них заботятся. И все мои коллеги, чтобы были удовлетворены условиями работы. У нас командная работа, иунӕгӕй ничи не сорочений. Да, иногда один в поле воин, но это не наша история. Я думаю, что если мы все возьмемся и приложим максимум усилий, то авторитет нашего национального отечественного здравоохранения будет более высокий. Паддзахады сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы куыст домы сӕрмагонд ахаст, проблемӕтӕ цъус не сты ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Минздрав дӕр нӕхъӕнӕй РММЦ дӕр фыццаджы дӕр ӕрвитӕм проверкӕ. Цӕмӕй ӕмбара, хъуыддаг сӕ мидӕг ис. 2000 фыццӕгӕм, дыууын фыццӕгӕм азы проверкӕуӕм куы рцыдис, уӕд ныффыстой проверкӕмӕ гӕсгӕ акт. Кӕцы акты ныффыстой замечанитӕ кӕй фӕхонын чӕуди. Мӕ сӕ хъуыди раст кӕнын. Абоны боны онг раст кӕй не рцыдысты, уый тыххӕй абон хицауадӕн йӕ бон нӕу, цӕмӕй мызд бафида больницӕ кусджытӕн. Мӕ тыхон структурӕтӕн, кӕмӕн хъуамӕ йӕ формӕйы хсӕн байсӕм, кӕмӕн йӕ запчасты хсӕн байсӕм, мӕ сӕ исӕм, цӕмӕй нодӕн ма фӕхъыг кӕнӕм. Мӕ хорзы бӕсты ноджы хъусӕм, мӕнӕ хицауад адӕмӕн уынгтӕм уынгмӕ кӕй кодтой. Фӕлӕ авд адӕймагы 250 тысячитӕ ӕмӕ 200 тысячитӕ куы исой. Мӕ 200 адӕймаг та 10 000-мӕ 12 000-ыл куы кусой, уӕд кӕд ӕви раст кӕсы сымахмӕ, уӕд мын ӕй зӕгъут. Мӕ мын ӕй исчи бамбарын кӕнӕд, иу мӕйы мидӕг 31 суточное дежурство куыд и гӕнӕн саразын, хо дохтуртӕ Иу суткӕйы мидӕг дыууӕ ран куыд хъуамӕ уой суточный дежурство, ӕви дӕр мын исчи бамбарын кӕна. Ацы ситуацийӕн йӕ уидагыл аскъуынджыстӕм. Куыддӕр РМ-мӕ афтӕгонд уыдис Минздрав нын хицӕн у, больница нын хицӕн у, РММЦ мӕ цадӕм дӕр хицӕнгӕнӕнтӕ. Хосы хъуыдыйыл цалдӕр хатт ныхас кодтам. Мӕ кӕрон, йӕ кӕрон-иу цы федтон. Ис ахӕм категорийӕ кусджытӕ, кӕдон исынц 15 минутӕ, 14 минутӕ. Мӕ иу хӕудонӕй райдыдтой. Оптимизация сокращение. Указание президента, приказ президента, чи фехъуыста уыцы указание ӕмӕ уыцы приказ президентӕй, уый ма йӕ къухыл схӕссӕд. Иу лӕг хотя бы двое чурнӕ уиджени, бирӕтӕ хъыг кӕндзысты. Фӕлӕ цӕйнӕфӕлтау нӕхъӕн адӕм хъыг кӕной, нӕхъӕн хайады кусджытӕ хъыг кӕной, фӕлтау хъыг кӕнынмӕ никӕй хъӕуы, ӕви просто порядок рывӕрӕм. Фембӕлды фӕуды паддзахады сӕргълӕууӕг ноджыдӕр ма иу хатт ӕрсидт ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады коллективмӕ, цӕмӕй куыст ног ӕмвӕзадмӕ ракӕныны тыххӕй саразой ӕппӕт дӕр. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Йӕ цард уыд цыбыр, фӕлӕ ирд. Ирыстоны хъайтар фырттӕй та абон иу афӕндараст кодтой йе нусон бынатмӕ. Багаты Ибрагим хайадиста Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Ибрагимы чи зыдта, уыдон зӕрдӕты йӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн цӕрӕнбонтӕм. Хуыцауы ныххуыс кӕн зӕдтӕ. Махмӕ дӕр сымах куыстӕн байдзӕгъ нӕ тыхтӕн фылдӕр вӕййы Мӕлӕтӕй дӕр нал тӕрсын Мӕлӕтӕй дӕр нал тӕрсын Хуссар Ирыстоны та фӕстаг хӕрзбон загътой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй сӕ иу Багаты Ибрагимӕн. Райгуырӕн бӕстӕйы хъӕбатыр фырт Донбассы адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ ацыд 2014 азы ӕмӕ тох кодта ацы зӕххыл сабырад бахъахъхъӕныны сӕрыл. Абон Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕмбӕстагон панихида. Багаты Ибрагимы йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кӕнынмӕ ӕмӕ йӕ бинонтӕм мӕсӕлӕй зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты йе мгӕрттӕ, йемӕ чи службӕ кодта, уыдон, республикӕйы къухдариуӕгад. Ибрагимимӕ чи службӕ кодта, уыдон сӕ цӕссыг нӕ уромгӕйӕ радзырдтой йӕ хъӕбатырдзинады ӕмӕ куыд хӕларзӕрдӕ адӕймаг уыд, уыдӕтты фӕдыл. Ибрагим йӕ фыццаг бонӕй абоны онг стыр хӕсты быдыры фӕтох кодта, фӕфыдӕбон кодта. Ибрагим, цы батальоны фыдӕбон кодтай фыццагӕй дӕр, нӕ хистӕр Ростовы Русланы номӕй, фӕфӕдӕн рох никуы Багаты Ибрагим райгуырд ӕмӕ схъомыл Хуссар Ирыстоны. 2014 азы Украинӕйы националисттӕ сабыр цӕрӕг адӕмы куынӕг кӕнын куы райдыдтой, уӕд Ибрагим хъуыды дӕр нӕ акодта, афтӕмӕй слӕууыд сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ, ас адӕймӕгтӕ бахъахъхъӕныны сӕрыл. Фӕстӕдӕр та бацыд бархионты батальон Аланийы скондмӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад исгӕйӕ уый тох кодта Донбассы цӕрджыты бахъахъхъӕныны сӕрыл. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Ибрагим хорзӕхджын ӕрцыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Иу хорзӕхӕй та хорзӕхджын ӕрцыд йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан абон йӕ бинонтӕн радта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕгӕн майдан. Ибрагим хицауады номӕй хорзӕхджын ссыд. Мӕнӕй бӕргӕ йӕхимӕ куы радтаиккам, фӕлӕ сорд мӕнгард у. Абон куыд уынӕм, афтӕмӕй Стыр Фыдыбӕстон хӕсты Ирыстон адӕм сӕ хъайтардзинад куыд равдыстой, сӕ ном бӕрзонд куыд систой, афтӕ та абон дӕр. Абон кӕд Стыр Фыдыбӕстон хӕст нӕ, уӕддӕр алчидӕр ӕмбары, нӕ иумийаг хӕст у, иумийаг знагы ныхмӕ хӕсынч. Алчидӕр нӕ бафӕллади Сашырысти, алчидӕр нӕ бафӕллади ашы уӕззау ныхӕстӕ журын, фӕлӕ зындӕр гӕнӕн нӕй. Фӕмардуӕвӕг хӕстоны йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой ӕфсӕддон кадимӕ. Багаты Ибрагимыл цыд ӕрмӕстдӕр 37 азы, баззад ын ӕхсӕзмӕйдзыд чызг. Дарддӕр тох цӕуы ӕнӕзакъонон арӕзтӕдты ныхмӕ. Уыдон халынц ӕрмӕст горӕты ӕддаг бакаст нӕ, фӕлӕ ма фӕхъыгдарынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз хӕрзарӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы дӕр. Уый нысанӕн ахӕм арӕзтӕдтӕ хъуамӕ ӕрцӕуой ист, сӕ бынӕтты та саразӕн ис спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ. Цхинвалы бирӕ ис барвӕндӕй арӕзт чи ӕрцыд, ахӕм арӕзтӕдтӕ. Цӕрджытӕй сӕ бирӕтӕ сарӕзтой ӕнӕзакъонӕй, аннӕтӕн та бантыст ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ сфидар кӕнын. Горӕты ӕддаг бакаст чи халы, уыцы арӕзтӕдты хъӕуы ахафын, фӕлӕ сӕ хицӕуттӕй ӕмбӕлон документтӕ кӕмӕ ис, уыдон сты ацы хъуыддаджы ныхмӕ. И всем объясняем, конечно, проводим, что то, что строить, надо сначала получать разрешение, потом строить. Это уже сам факт начала, уже это административное правонарушение. А если он чему-то там не соответствует, то уже это под снос это идет, и зря только деньги тратит человек, и вот так. Фӕстаг азты горӕты администраци стыр хъусдард здахы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты раз кӕртытӕ хӕрзарӕзт кӕныны фарстмӕ. Кӕртытӕн сӕ фылдӕр ныридӕгӕн дӕр асфальтгонд ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыдысты. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы та стыр проблемӕ ӕвзарын кӕнынц, кӕртыты алы рӕтты арӕзт цы гаражтӕ ӕмӕ мӕнгагъуыстытӕ ӕрцыдысты, уыдон. Азӕй-азмӕ горӕты администраци архайы фарст аскъуыддзаг кӕнын, зӕгъӕм, ӕмбӕлон уагмӕ бантыст ӕркӕнын цӕрӕн массивы территори. Ӕнӕзакъонон арӕзтадтӕ ахафтой, кӕнуг та сӕ сарӕзтой сӕрмагонд рахицӕнгонд бынаты. Ахӕм куыстытӕ ма горӕты администраци сӕххӕст кодта Нӕузӕххонты уынджы. Стыр куыст баконд ӕрцыд БАМ-ы микрорайоны дӕр. Ныр цӕрджытӕн сӕхицӕн дӕр ӕхцондзинад хӕссынц, цы алыварс цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон. Территоритӕ сты сыгъдӕг ӕмӕ ӕфснайд. Сисын кодтой, фӕлӕ сте сӕхӕдӕг сарӕзтой аккуратный блокӕй. Но выглядит очень хорошо. Конечно, хуыздӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг рарӕсугъд и. Махмӕ Пятый корпусы сӕрӕн ес. Мӕ алкӕйдӕр фӕнды гаражтӕ саразын. Мӕ ӕз бӕлӕстӕ ныссагътон, мӕ сӕ нӕ бауагътон. Ӕнӕзакъонон арӕзтӕдты ныхмӕ тох дарддӕр дӕр цӕуы. Хӕлд ӕмӕ хафт ӕрцӕуынц гаражтӕ ӕмӕ мӕнгагъуыстытӕ. Сыгъдӕг цы территоритӕ ӕрцӕуынц, уым арӕзт ӕрцӕуынц спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ. Ӕнӕзакъонон арӕзтӕдтӕ ахафыны процесс уагъд ӕнцонтӕй нӕ фӕцӕуы, ӕппынӕдзухӕй сӕ ныхмӕ вӕййынц цӕрджытӕй бирӕтӕ, кӕцытӕ фӕтох кӕнынц ӕгӕрыстӕмӕй згӕ гараж бахъахъхъӕныны фӕдыл дӕр. Президенты къухдариӕгадӕй уагъдцӕуӕг ӕмбырды горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Гену фехъусын кодта ацы фӕдыздӕхӕны куыст куыд цӕуы, уый фӕдыл. Гаражный ряд ӕмхуызӕнӕй рӕсугъдӕй, сӕмӕй кӕрӕй-кӕронмӕ ӕфтауй, кӕннод та сӕ иске кӕнӕм и всё. Ӕнӕзакъонӕй арӕзтӕдтӕ ахафын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, сӕ бынӕтты та саразӕн ис спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ. Мах фунджӕн сӕ соройтӕ ку ныппырх кӕнӕм, ме ӕвӕдугуйӕн ку ныууозӕм, уӕд, конечно, иннӕ фунджы возмущаться кӕнӕнч. Ме алкӕмӕн дӕр хъӕуы ӕмбарын кӕнын. Ирон адӕмимӕ тох нӕ кӕнӕм, фӕлӕ чи нӕ разы кӕна, уый третий кӕнӕ четвертый этажмӕ схизын кӕнут, ме уырдыгӕй ракӕсын кӕнут, ӕндӕра уӕнг куыд фидауы. Ӕнӕзакъонон арӕзтӕдтӕ ахафыны фӕдыл куыст цы районты хъомӕ цӕуа, уыцы районты цӕрджытӕн горӕты администраци фехъусын кӕны развӕлгъау. Базарты Стелла, Тъехты Джони, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Сӕ фӕлтӕрддзинадыл цайдагъ кӕнынц нӕ республикӕйы журналистты. Уӕрӕсейы разагондӕр массон информацийы фӕрӕзты кусджытӕ уадзынц мастер-класстӕ хицӕн темӕты фӕдыл. Уыдон фӕахъаз уыдысты журналистикӕйы факультеты студенттӕн дӕр сӕ дарддӕры архайды. Лекцитӕм цымыдисӕй байхъуыста нӕ исӕн къорд дӕр. РИА Новости ӕмӕ Россия сегодня журналисттӕ мастер-класстӕ уадзынц хуссарирыстойнаг дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕн. Сюда меня пригласили коллеги из «Спутника Южная Осетия» в рамках проекта «Спутник Про», который проводится во многих регионах и во многих странах. Мы стараемся передать свои знания, свой опыт коллегам, чтобы в целом журналистика была лучше. И спасибо еще раз большое коллегам, спасибо за приглашение. Будут Спасибо Южно-Осетинской земле за гостеприимство. Да, я надеюсь, что будут еще лекции здесь, потому что здесь, насколько мне известно, проводится уже несколько лет, приезжают коллеги. И вот сегодня тоже будет лекция от моего коллеги Алексея Филипповского. Тоже много чего интересного расскажет. Аходӕн ӕрмӕг саразын, цымыдисон сӕргӕндтӕ ӕрхъуыды кӕнын, сюжетӕн ӕрмӕг агурын, дзырд цыд журналистикӕйы фадыджы хицӕн темӕты фӕдыл. Лекцитӕм хуынд ӕрцыдысты паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенттӕ дӕр. Но на самом деле есть один, наверное, критерий, наверное, самый-самый важный, но не самый очевидный критерий того, что материал, произведенный вами, неважно, это текст, фото, видео и так далее, будет успешным. Это если вы сами горите этим, да, и если вы сами верите в то, что он будет, то, что он получится хорошим, успешным. И вот, соответственно, есть такое золотое правило. Если то, о чем вы пишете, вам не интересно, значит, материал будет скучным для всех. Это работает, наверное, в 99,9% случаев, потому что редактор, который начинает читать этот материал, он это видит. А редактор видит, что материал вымученный, выстраданный, в плохом смысле слова выстраданный. Он видит, что человеку это неинтересно. РИА Новости куыд Уӕрӕсейы, афтӕ ӕппӕт уырыссаг ӕвзагыл дзурӕг тыгъдады дӕр иууыл арӕхдӕр кӕй кӕсынц, уыцы фӕрӕзтӕй сӕ иу. Агентады журналисттӕ цӕттӕ сты сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ хуссарирыстойнаг коллегӕты базонгӕ кӕнынмӕ ӕмӕ ахӕм хуызы сӕ куыст адарддӕр кӕнынмӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Джиоты Оксана, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны хъуыддаг ӕркӕны ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕм, фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕсивӕд ууыл нӕ фӕхъуыды кӕны ӕмӕ фӕпайда кӕны ӕнӕниздзинадӕн ацы зианхӕссӕг буарадтӕй. Ацы бонты барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ баурӕдтой не мбӕстаджы ӕмӕ йӕм машинӕйы ссардтой наркотикон буарад. Ныртӕккӕ йӕ ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы ӕмӕ цымыдис кодта науӕдхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕнӕзакъонӕй наркотиктӕ парахат ӕмӕ пайда кӕныны ныхмӕ карзӕй тох кӕнын. Ацы хъуыддаг у социалон ӕнамонддзинад, кӕцы парахат кӕны тынгӕй-тынгдӕр. Ӕвзонг адӕймӕгтӕ бирӕ хатт хъуыды дӕр нӕ кӕнынц наркотикон ӕмӕ психотропон буарадтӕй пайда кӕнын цы фӕстиуджытӕм ӕркӕндзӕн, ууыл. Ӕрӕджы мидхъуыддӕгты министрады наркотикон буарадтӕй пайда кӕнынмӕ цӕстдард управленийы ӕмӕ Дзауы районы мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ Фӕндаджы змӕлдмӕ цӕстдарды паддзахадон инспекцийы стационарон посты ӕрурӕдтой 33-аздзыд Цхинвалы цӕрӕджы. Уымӕ наркотиктӕ разындысты йӕ машинӕйы фӕстаг бандоны. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ссардтой рюкзак урсхуыз буарадимӕ. Эксперты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, уый у наркотикон буарад метадон. По заключению эксперта, представленное на исследование вещество оказался наркотическим средством метадон массой 0,22 грамма. Статья ӕхсӕз пункт астмӕ гӕсгӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон ӕмӕ психотропон буарадтӕ кӕй сконд ис, уыцы зайӕгойтӕ самал кӕнын ӕмӕ сӕ иу бынатӕй ӕндӕр ранмӕ ласыны тыххӕй адӕймаг конд ӕрцӕуы административон бӕрндзинадмӕ. Также указанный гражданин был направлен на медицинское освидетельствование наркодиспансер, где был установлен факт употребления им наркотических средств бетадон и морфин и лекарственного препарата лирика. Данный гражданин судом Завского района был подвергнут административному штрафу в размере 52 тысячи рублей. Метадон у ӕрдӕгсинтетикон хосгӕнӕн буарад. Уый у иууыл арӕхдӕр кӕмӕн фӕпайда кӕнынц, ахӕм наркотикон буарад. Куыд уӕззау наркотикон буарад, афтӕ метадонӕй пайда кӕныны бар нӕй дунейы ӕппӕт бӕстӕты дӕр. Чертхъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Сӕ куыстӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг сывӕллӕтты ӕхсӕнрегионалон фестивалы хайад райстой Къостайыхъӕуы нывкӕныны студийы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм конкурстӕ ӕмӕ фестивальты хайад исын ахъаз кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры сфӕлдыстадон размӕцыдӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд нывкӕныны сфӕлдыстады сывӕллӕтты ӕхсӕн регионалон фестиваль «Диалог культур». Фестивалы хайад райстой Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы нывкӕныны студийы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Цӕгат-Кавказаг республикӕтӕй ӕвзонг нывгӕнджыты ӕмрӕнхъ равдысты сӕ куыстытӕ равдыстой фараст хуссарирыстойнаг ӕвзонг нывгӕнӕджы дӕр. Хуыбиаты Аннӕ ӕмӕ Джиоты Дианӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты фестивалы дипломтӕй. Июлимӕ уыдысты цыппӕрдӕснывы тематыл куыстытӕ геноцид ирон адӕмыл Гуырдзыстон кӕсы сарӕзта. Арвыста мӕнӕ Къостайӕн йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ иллюстрациятӕй дӕр арӕзт ӕрцыдис ӕмӕ афтӕ ирон фысджыты уацмысты нывтӕй райстам дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты хайад фыццаг хатт нӕ райстой. Ӕрӕджы та Сочийы ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы бацахстой призон бынӕттӕ. Выставкӕ фен кодтой. Уым дӕр дзӕбӕх нывтӕ уыди. Мӕ зӕрдӕм фысдзысты сӕ нывтӕ. Майрӕн фылдӕр дӕр ныв кӕнджын. Мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна мӕ арӕхстдзинад. Хицӕн фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты хайад исын ахуыргӕнинӕгтӕн ахъаз кӕны сӕ сфӕлдыстадон размӕцыдӕн. Уымӕ гӕсгӕ студийы къухдариуӕггӕнджытӕ архайынц, цӕмӕй ахӕм мадзӕлтты хайад исой арӕхдӕр. Ахӕм мероприятитӕ хъӕуы аразын алыхатт дӕр ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ размӕ цӕуой. Цас фылдӕр ын уый сывӕллӕттӕ, цас иннӕ сывӕллӕттимӕ сын иудзинад уа, уӕд уыйас адонӕн дӕр тӕрныздзинад уыджени, сӕхи кусдзысты нӕмӕнгӕй дӕр. Нывкӕныны студи гом ӕрцыд ӕхсӕз азы размӕ. Сывӕллӕтты нывкӕнын ахуыр кӕнынц республикӕйы сгуыхт нывгӕнджытӕ. Уыдон архайынц сывӕллӕттӕн сӕ курдиат раргом кӕнынӕн, амонынц сын сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Сӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр сӕхи рады сӕ ӕнтыстӕй рухс кӕнынц сӕ ахуыргӕнджыты зӕрдӕтӕ. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъды абон. Сӕхи равдыстой аккагӕй. Не спортсментӕ хайад райстой Орелы уагъдцӕуӕг дунейы чемпионаты каратэйӕ ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыст. Ныфс бавӕрӕн ис, уыдон дарддӕр дӕр кӕй архайдзысты спорты ацы хуызы иууыл бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ схизӕныл. Спортсментӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Горӕт Орелы уагъд цыд ӕппӕтстилон каратэйӕ дунейы чемпионат ӕмӕ первенство. Ерысты хайад райстой 1600 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты дунейы 15 бӕстӕйӕ, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстон дӕр. Ерыстӕ уагъд цыдысты ӕппӕтстилон каратэйӕ ӕртӕ дисциплинӕйӕ. Нӕ командӕйы сконды уыдысты фондз спортсмены, ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уыдон рамбылдтой дыууӕ майданы. Дунейы первенствойы уӕлахиздзау ссис Джиоты Дмитрий, Лолоты Артур та ссис дунейы чемпионаты ӕвзист призер. Наг направление наг вид спорта мӕм хӕсадыстӕм иу фондз спортсмена кодтон. Мӕджы дыууӕ систы хорзӕхджын. Иуджы первенствойы рамбылдта чемпион ис юношаты хсӕн, взрослитӕй та дыккаг бынат райста. Мӕ фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ президентӕн. Финансовый план баххуыс кодта, нӕ фарсмӕ балӕудис. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ерысты организацигонд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл спортсментӕ се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Ерыстӕ уыдысты ӕмвӕз, стыр ӕмвӕз уыдысты ӕмӕ бирӕ архайджытӕ уыдис. Фӕйнӕртыгосы боргӕхӕлтӕ фестӕм. Зӕхх рахӕссыдыстӕм иу ныхасӕй. Джиоты Дмитрий архайдта 72 килограммы уӕзы категорийы хи хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕ хӕст контакты дисциплинӕйы. Уый акодта ӕртӕ тохы ӕмӕ сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бацахста фыццаг бынат. Ахӕм стыр ӕнтыст нӕ республикӕйы историйы у фыццаг. Дмитрий спорт ацы хуызы иу аз йеддӕмӕ нӕ архайы, уымӕй размӕ та ӕхсӕз азы архайдта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕмӕ-иу хайад иста хицӕн первенствотӕ ӕмӕ турнирты. Фӕлӕ ахӕм ӕмвӕзады ерысты хайад райста фыццаг хатт ӕмӕ йӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыст. Хыл кодтон 72 килойыл фӕлӕ ӕртӕ Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, фыццагдӕр мӕ бинонтӕн, мӕ ныййарджытӕн ӕмӕ тренерӕн дӕр. Ахӕм фӕндагыл мӕ кӕй слӕгын кодтой мӕ сын стыр бузныг. Хъуылымбегты Мамеды иннӕ хъомылгӕнинаг Лолоты Артур у ӕнтыстджын спортсмен, уый у бирӕ ерысты уӕлахиздзау. 2019 азы Артур ссис ӕппӕтстилон каратэйӕ дунейы чемпионаты уӕлахиздзау. Уымӕй размӕ хуссарирыстойнаг спортсментӕй иуӕн дӕр йӕ къухты ахӕм ӕнтыст никӕмӕн бафтыд. Ацы аз Артур архайдта 80 килограммы уӕзы категорийы, уый акодта ӕртӕ тохы ӕмӕ бацахста дыккаг бынат. Никӕй рахицӕн кӕнзӕн уыдчыгӕм тыххӕй куыд чемпионат мировтӕджы тынг хорз уровень уыдис. Ошибка, ошибка нӕхи ошибка уыдис махӕй тыххӕн. Уыдис уыдчыгӕн ӕмӕ дыккаг бынат дӕр. Ныфс нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ дыккаг хатт фӕхуыздӕр кӕнӕм уыцы результат. Бузныджы ныхӕстӕ нӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ нӕ фыццагӕй дӕр нӕ тренерӕн, нӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ, нӕ фарсмӕ лӕууы шы нефты хабарӕй, шы фыдӕбонӕй алы хабарыл дӕр куыд ӕмбал, афтӕ дӕ фарсмӕ дӕр зин, куыд хистӕр адӕймаг дӕр дӕ фарсмӕ ӕмбал алы хатт дӕр мӕ стыр бузныг зӕгъын уый тыххӕн. Ерыстӕ сорганизаци кодта ӕппӕтстилон каратэйӕ Ӕхсӕнадӕмон федераци ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕппӕтстилон каратэйӕ федераци, Уӕрӕсейы Федерацийы спорты министрад ӕмӕ Орловы областы спорт ӕмӕ физикон культурӕйы управленийы ӕххуысӕй. Гобозтагундӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы 5 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нын царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.